nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 6 ya laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata shangan ta 13 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, htunghking ajet amyu sazet lamang hte buga shiga, hpang jahtum yu ngwi shawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw Luka laika daw kaba 20, daw kaji 28 kaw na 36. Dai lam tsun ai hpang, 8 ya dang na jang, akyu hpyi na ngu Petru, Yawhan hte Yaku ni hpe bum de woi lung wa ai. Shi akyu hpyi nga yang, shi a ahpraw nsam galai nna, shi a hpun palawng mung hpraw tu ai hte kabrim kabram rai wa ai. Shaloi akajawng sha Mawshe hte Elia marai lahkawng hpung shingkang hte dan pru nna, shi hte ga shaga nga ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu Karai a ahpraw nsam madun dan ai lam na lu ga ai. Karai Kasang gaw anhte yawng hpe kasa ni hpe zawn bum ntsa de lung na matu saw shaga da nga ai. Shi gaw anhte hpe ban sa lam lu la na hpe jaw ya nga ai. Rai tim, prat a ningdang hkat ai lam ni hkrum na matu, bum ntsa kaw nna yu wa yang, jet ai masam maram lam ni du hkrum wa na re. Tinang a prat hta myit htum na zawn re ai mabyin lam ni hte hkrum katut wa yang, Karai Kasang hta anhte tawn da ai kamsham lam, hkam la ai lam ni galai shai lu na kun? Anhte a gawng kya ai lam ni a majaw, kasa Simun Petru zawn, Madu Yesu hpe nyet kau na kun? Bai anhte a myit ru tsampu lam ni hte hkrit kajawng ai a majaw, kasa ni zawn Karai Kasang hpe kabai kau hkrup na kun? Dai zawn re ai aten ni hta Karai Kasang gaw anhte shi hpe mu chye lu na matu chyeju jaw ya na re. Shi a n-gun atsam gaw anhte hte rau prat a mayak mahkak lam ni hpe matut galaw hparan la lu na rai nga ai, ngu anhte myit mada kamhpa asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai re. Shing rai, shiga madat nu wa ni, dai ni na kabu gara shiga hte lakap nna, anhte jam jau jam hkau hkrum wa ai ten hta, Madu Yesu hpe ni htep hkra kamhpa ai lam ni shadawn shadang hpe anhte ja ja sumru dinglik yu mai nga ai law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na, htunghking ajet amyu shazet lamang hta, muk hkyu hte seng ai lam hpe shawng nnan e tsun dan mayu nngai law. Tsawra ai nu wa ni, Mukhyu ngu tsun ai shaloi, masha langai gaw nam na dusat dumyeng langai ngai hpe i madung da nna, hkan hkwi ai jau gawng gawng ai ladat hpe tsun mayu ai hku re. Maga mi hku tsun ga nga yang, nam hkan nga ai dusat dumyeng ni hpe i gyam nna, lu hkra hkan hkwi ai hpe tsun ai rai nga ai. Ning re ai shan hkwi sha ai ladat hta, mukhyu ngu na wa gaw, mu mamu dusat yawng hpe n gap ai, shi nan mung rip gawp tara tawn da ai hta sha n-ga, dusat hpe mung hkungga jaw ai lam rai nga ai. Bai langai gaw, nat hpe hkungga jaw ai hte, shi hkum shi nan mung tara lang ai wa, ga sadi dung ai wa re ai lam, sakse madun ai rai nga ai. Ndai gaw jau gawng gawng ai mungkan hta ahkyak dik ai tara ni rai sai. Yum ya masha langai hku na gaw, chye da na yak nga ai. Dusat malawng ga gaw, jum sha-it nga ai shara de sa chye ai majaw, jau gawng ni mung dai shara hkan she jahtuk nna shara la ai. Moi ten nam ni htat ai majaw, shan majoi ngu ai shara mung nga nga ai. Dai shara hta she dusat myu gumsum hpa ni nga pra ma ai lam labau laika ni hta mu lu ai. Langai, jau gawng gawng ai lam hta gaw, ga sadi gaw nambat langai rai nga ai. Nat ni hpe tinang gap na shan hpe tau tsun shana da ai lam mung rai nga ai. Lahkawng, mukhyu wa gaw shi langai chyu n mai lagu sha ai. Lagu sha yang, shi hta rawng taw ai gam ni, shi hte shi mamat wa chye ai da. Moi gaw shan langai lu gap yang, du ni hpe kawn mung bang ai zawn, shawa masha ni hpe mung myin ju hku jaw garan ya ma ai. Masum, rung langai sha tu ai dusat gaw laklai nna nat jawn ai re nga kam ma ai. Mali, mukhyu wa gaw shan gap sa na nga yang, kadai n chye hkra shawng shim da ra ai. Marai langai ngai chye kau yang, shan gram sa timung, shan n lu mat chye ai da. Manga, masha kaga ni hpe i n chye shangun ai sha, u hkam hkang yang, u grau lu hkam ai da, nga nna tsun ma ai. Bai nna, tsawra ai nu wa ni, nta kata na htung lai makam de seng nna mung gam garan ya mayu ai. Moi na ni a nta kata na rikawp htung lai de seng nna sawk yu ai shaloi, myit masa akya leng leng hte makam ni gaw gindun taw nga ai hpe mu lu ai. Anhte Wunpawng sha ni gaw nta gap ai hpe pyi, majun hkan nna she gap ai lam labau maumwi hkan sawk lu ai. Bai nna, nta masha yawng a matu gawk ni mung shi hte shi san da ai lam nga nga ai. Ga shadawn, kanu kawa yup na gawk, magam wa yup na gawk, shat shadu shara dawdap, ngu zawn re ni rai nga ai. Nta langai a shingnip npu hta nta masha ni langai hte langai hkungga lara hkat ai lai ni nga ai. Ning re ai htung lai makam ni hpe kaga jasam langai mi, n chye na mi rai rai, chye na mi rai rai, shut shai tawt lai lam ni nga yang, shawa sha chye ma ai. Ndai gaw mi moi na htung lai dingsa hte makam ni rai nga ai. Ya ten du hkra pyi, nkau ginra hkan ran rau naw lang nga ai hpe mung mu lu nga ai. Langai, yup ra baw nhtung hpe jan pru maga shayawn tawn nna she, yup ra ai baw re lam tsun hkai dan ma ai. Lahkawng, shana ten hta e nta kata na dun ye ye shapraw lam n mai galaw ai da, sutgan hpe mung ye shade kau ai tai ai nga nna tsun ma ai. Masum, la ni gaw lam da ai num labu npu hku lai hkrup yang yuk ai da. Hpa majaw nga yang, la ni a hkum hta gaw gumgun nat hkan ai majaw, num labu npu hku lai ang ai shaloi, dai gumgun nat gaw pru mat wa sai. Shaloi tinang hpe aten tup makawp maga ya ai wa, tinang hte rau n rai sai re majaw, hkala nba hte machyi makaw ni jahkring hkring hkrum chye lam kam ma ai. Mali, shana aten majoi n mai jahtau ai. Bum ga gaw gaw, nta langai hte langai tsang hkat ai majaw kalang lang n dum shami jahtau byin chye ai. Manga, lui taw nga ai hka hpe nhtang hku na n mai ja lu ai. Kru, palawng hpe nhtang hku hpun ai gaw masha chyasi hte bung ai da, masha chyasi ni hpe she palawng nhtang hku hpun ya ma ai rai nga ai. Sanit, nga ju dang yang, wan nhtaw hpe nhtang hku ti kau yang mai ai da. N-ga gaw ya dai ni du hkra timung, myi kaw maza shang yang, lagaw hta hka jaw la ai lam ni galaw chye ma ai. Matsat, asak kung ai ni a shawng hku, majoi dun ye ye ai lam n mai galaw ai, kashu kasha ni a matu sut n lu chye wa ai nga ma ai. Jahku, jasam masha ni nta nbang hku shang nna, nta npan de hkren rai majoi n mai galaw ya ai. Moi prat hta gaw, ndai hku lai yang, htung nga ai hte maren shawa sha ma ai da. 10, hka lu ai shaloi marit yang machyi makaw hkrum chye wa ai makam nga ai. 11, dun ye ye yang, nda hku n mai ye ai. Dai masha wa a myit gara hku re ai ngu hpe madun dan ai hte mung bung nga ai re. 12, shat sha ai shaloi, tinang a ta hpe shabyi kaw madi nna n mai sha ai. 13, shana de nsin sin ai ten lahpyaw n mai hpyaw ai. Hpyaw yang, nse nsa re ai nat ni sa wa chye ai lam makam nga ai. 14, moi na ni gaw tsa lu yang, kaji kawa ni a numla hpe shawng matan nna dat ya yang, tinang hkum hta tsa nang ai lam n byin ai da. 15, moi gaw du magam ni a shara hkan majoi n mai dung ya ai, hpung shingkang grai rawng ai wa re ngu ai hpe kam ai majaw rai nga ai. 16, manang wa n chye ai hku nna, shi a rai lama ma hpe majoi n mai la ya ai. Lata n-gup ni kaya nna hpye wa chye ai. Ndai baw mabyin ni gaw ya du hkra timung, myu ga pa ga lahkawng yan hta nkau masha ni hta loi li naw kap nang nga ai hpe mung maram lu ai. Ndai gaw hpyi hpan rau n seng ai. 17, nta chyinghka hpe jahpawt maga daw hpaw yang sut shang ai ta? N kaja ai lam ni hpe kawyen du na matu gaw, shana chyinghka pat ra ai. 18, moi na ni a htung lai hta nta chyinghka kaba hta e nhtu hte kahtam ya yang, nta masha hpe nan kahtam ai ngu hku nna hkam la chye ma ai. Ya prat hta timung, manang ni a nta hta nhtu hte kahtam ya yang gaw, shawa sha katut ai hta sha n-ga, htawng pyi rawng ra chye nga ai rai nga ai. 19, nta na dun ye hpe i dingdung tawn da ra ai. Dai hku n tawn yang, tinang hpe dip lu dip sha na ni grai law wa ai ta? 20, nta lakang galaw yang, ninggam hpe yu ai hku galaw yang, manam mahtang tinang hpe dang wa ai ta? Nga nna, laika ka sara, Shi Jang Zung ting ka shalat da ai hpe hti garan dat let, ndai bat na htunghking lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ramma Jubli galaw lai wa ai shiga. Lai wa sai ten hta n nga mat wa sai Wa Sara Byin Francis masat shagrin da ya ai hte maren, dai ni August shata praw 3 ya shani hta e, Jubilee of Youth ngu ai Ramma ni a Jubli hpungdim dat misa hkungga hpe e Roma myu kaba hta e mung, Wa Sara Byin Leo 14 woi awn let galaw lai wa sai rai nga ai. Mungdan sara shagu de na Ramma ni du sa let, Ramma yawng wan mi jan, shang lawm ai Ramma Jubli hpe galaw la lu sai hte maren, Myanmar mungdan ting hta e mung ndai zawn rai, August shata praw 3 ya shani, Ramma ni a Jubli hpe masat ya let, galaw lai wa ai hta, Myitkyina Shadaw Ginwang ting hta e mung, Ramma hpa-awn lit hkam rai nga ai, Wa Jau Pawlu U Ga La Lung woi awn let, August shata praw 7 ya jahpawt hkying 10 ten hta, Sangkalumban Cathedral Nawku Jawng Wang Awng Nang hta e, Wa Jau Joseph Ndup Brang Awng woi awn let, Wa Jau ni yawng marai 20 shang lawm daw jau ai Ramma misa hpe galaw la lu sai rai nga ai. Misa hkungga hta Wa Jau Joseph Ndup Brang Awng kaw nna shadum ga tsun ai hta, ngai ma naw re ngu hkum tsun, Karai Kasang chyeju jaw ya na re. Myit mada kamhpa let na ai hte ap nawng nga ga, nga nna n-gun jaw lai wa ai. Misa hkungga ten, alu ap nawng daw jau ai ten hta Ramma ni hku nna, wan shadaw, Chyum laika, buk, nampan hpun, tingse, gita, gawdin, nawku hpung dawng hkawn, muk hte tsabyi chyaru, laika buk ni hpe alu ap jaw ai lam galaw ai. Ndai ni a lachyum gaw, Ramma ni gaw mungkan a nhtoi tai let, Madu a mungga hte sak hkrung hkawm sa na matu, tsit tsawm ai hpun, put tsawm ai nampan ni zawn, tsawm htap ai hku sak hkrung nga sa ap nawng daw jau ai lam galaw na, tinang a hkrun lam hta e shangwi shapyaw ai ya chye lu hkra hte e, shamu shamawt lam a matu mung gawdin, lam shagu hta kungzet ai Ramma ni byin tai wa hkra, ngu ai myit masin hte Karai Kasang a man hta asan sha re ai, hpa n ka da ai bala zawn rai na, Karai Kasang hpe e san seng san pra ai hte jai lang na matu, nawku hpung a dawng hkawn rai nga ai nawku hpung a magam lam hta myit masin hkumhkrang hte ap nawng lu hkra shakut shaja sa na ngu ai lachyum ni hte, ndai alu kumhpa ni hpe ap jaw ai rai nga ai. Bai misa hkungga ngut wa ai hte, Wa Jau Bosco nlam hkun seng hku nna mung, Wa Sara Daw a malai, n-gun jaw mungga tsun ai hta, n mut shang na shara grai nga ai, amu galaw na masha n law la nga ai, nga nna Ramma ni hpe n-gun jaw saw shaga lai wa sai. Misa ngut ai hpang, Jubli malu masha ni daw sha ai. Dai hpang matut manoi, Ramma ni bai hkrum tsup let shada da hkau chyap wa na matu, Jubli mahkawn jawm shakawn shaman shakyang ai, shangwi shapyaw ai lamang ni hpe mung matut galaw let, Ramma ni a Jubli akyu hpyi laika ga ni hpe wan nat hkungga nawng ai lam ni galaw ai. Ndai Ramma Jubli misa hta, Myitkyina Shadaw Ginwang kata na jau aseng 20 kaw na Ramma ni mung sa du shang lawm let, dai shani na Jubli hta ramman e yawng marai 500 jan daram, du shang lawm let angwi pyaw sha shangut la lu ai rai nga ai. Shing rai, dai shani na shang lawm ai ramma nkau mi a hkam sha ai lam hpe mung, anhte na lu na ga ai. Mai sa, yawng ngwi pyaw shani rau ga, ngai gaw Teresa Doi Pan nga re, hkawm masha rai ga ai, ru sai gaw Kadaw Lahtaw re, ya ndai Diocesan Youth Commission ngu ai, DYC kaw e, amu madu magam hpe gun hpai taw rai ga ai. Dai ni na Jubli gaw, anhte ni wa sara byin n nga mat sai i, wa sara byin Francis masat da ya hte maren, July shata 26 kaw na August shata 3 ya du hkra gaw, ramma ni na Jubli nhtoi ngu na laksan masat da nhtoi rai ga ai. Ndai ni hta e, mungkan ting kaw na ramma ni yawng ma Jubli nhtoi hpe galaw taw nga ma ai. Anhte Myitkyina sasana, Myitkyina Sara Daw Ginwang hta gaw, August shata 8, 2 dai ni galaw nga rai ga ai. Dai hta e anhte ramma ni n-gun mi alu rai na shang lawm ai majaw mung chyeju kaba ai. Jau ginwang 20 jan ram shang lawm ai hku rai nga i, yang gaw grai kabu hpa re ai. Yang gaw ndai Jubli lamang hta e anhte ni misa hkungga hte shawng nnan hpaw hpang na me e, shani hka ang gaw anhte ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, Jubli chyeju shakawn ai hku na mahkawn yup ngwi ni hte shakawn shagrau lamang ni hpe galaw ai rai ga ai. Dai ngut ai hpang gaw anhte ni Jubli chyeju alak mi yawng hkum hkum ra ra hkam la lu na matu, anhte Jubli kyu hpyi ga hpe e arau jawm ga, arau jawm hpyi na me e, wan nak hkungga nawng ai kyu hpyi lamang hpe galaw di na me e, dai ni na Jubli poi kaba hpe ramma ni yawng hkum hkum ra ra hte e galaw sa hkat sai rai ga ai. Yang gaw ndai Jubli poi hta shang lawm sai ramma ni yawng hte rau, anhte hpe tsawra let, rum shingtau la ai chyeju madu alu madu ni yawng hpe mung grai chyeju kaba ai, ngu na tsun yu ai, yawng hpe chyeju kaba sai. Ndai Jubli hta e anhte ni saw shaga lam hta langai yak ai gaw, ndai matut mahkai gaw grai yak mat ai. Rai timung, anhte ni ndai Myitkyina zung ngu ai i, Myitkyina zung kaw nga ai jau ginwang ni hpang de gaw, anhte hkum nan di di sa di na e laika shadu ai. Shada da hkrum shaga la na ma e ndai lamang byin tai wa rai ga ai. Dai ni na anhte na ramma misa hkungga hta gaw, jau ginwang shagu na ramma ni langai hpra hpra i gawng malai hku na ma e, anhte htunghking hpe mung manu shadan ai hku na, nawku hpung hpe mung tsawra ai rai majaw, anhte htunghking mun sumli hpu hpun hkrang ni hte mung, htunghking ga hkum hkra hte anhte dai ni na misa hkungga hpe nawng sai rai ga ai. Ndai misa hkungga hta e, anhte ramma ni hpe grai tsawra let e misa hkungga nawng jau ya sai, anhte chyeju madu wa jau ni yawng hpe mung, ramma ni yawng a gawng malai grai chyeju dum ai, ngu na tsun yu ai. Wa jau ni yawng grau na ngwi pyaw hkam kajau ga, ngu na kyu hpyi ya dat lu ga ai law. Ngai na shaga mying gaw Patrick Myu Htoi ngu ai re, Lagawng kasha rai nngai, ru sai gaw Lahtaw rai ga ai. Shawng nnan gaw grai pyaw ai, ana tsawt anhte masa lang amyu myu majaw anhte ramma ni law law ndai hku n hkawm tsawm lu na sai i, dai rai majaw, shawng nnan gaw grai pyaw ai, ngu na nambat lahkawng hta gaw n-gun grai lu ai i, ramma ni law law nawku jawng she n shang hkra shang lawm ai i, dai hpe mu majaw n-gun ma grai lu ai. Woi awn ai anhte DYC committee ni hte seng ang ni yawng hpe mung grai chyeju kaba ai, ngu na shawng nnan tsun mayu ai i, woi awn ai lam hta mung kaja grai n-gun lu ai i, shanhte mung gaw myit ba na re, rai timung shanhte shakut ai hte maren ramma ni grai law hku shang lawm ai, dai mung chyeju langai re i, rai gaw, matut na mung myit n jaw ai sha, anhte ramma ni hpe ya na zawn Jubli lamang galaw ai zawn sha ngam ai ramma lamang hpe mung n-gun ma alu shang lawm, galaw shakut ya na matu mung saw lajin mayu ai, rai nna mung anhte ya na zawn lam masa amyu myu lam hta e woi awn galaw shakut ya majaw mung, anhte ramma ni yawng grai chyeju dum ga ai, ngu na mung tsun mayu ai i. Dai ni na lamang hta gaw grau nna anhte shawng nnan gaw n-gun lu ai, n-gun lu ai ngu hta anhte, ya anhte buga hkan ni gaw kalang marang ngang tinang na shara gaw tinang chye hku sha galaw i, dai ni na zawn anhte ramma law law de shang lawm ai marang e anhte ndai gaw i, ramma manaw manang ni gaw gara hku na shamu shamawt nga ai, nga ai hte, hpu hpun mawn sumri ai kaw na hkawt i, anhte sharin la hkaja la lu lam mung grai nga ga ai. Rai nna, anhte buga kaw na ramma ni hpe anhte dai ni ndau sa ni gaw sa du garan kachyan nna, anhte n-gun lu hkra grau na shakut wa na matu mung, anhte kaw na n-gun lu ga ai. Rai nna, anhte dai ni naw shang lawm ai ramma manaw manang ni ngai anhte yawng ni ma, ase atsang rai na n-gun ma alu rai na i, anhte nawku hpung a matu mung, anhte ramma ni yawng a matu mung, myit mada lam kaba langai re hku na mung mu mada ai hku re. Ya, nang gaw n du shang lawm ai ramma manaw manang ni rai timung, anhte dai ning Jubli shaning re majaw i, Jubli a shaman chyeju hkam la let e, tinang nga taw shara gaw e, kaja lam hta shut shaga let, Jubli chyeju wunli ni hpe mung hkam la lu ga, ngu na tsun mayu nngai. Rai nna, matut nna mung anhte hpang ai lamang ni nga ai mung, anhte ramma ni ndai hku ginjaw ramma ni woi awn ai hta e n-gun ma alu rai na shang lawm ga, ngu na mung saw lajin mayu hku re. Tisha na shaga mying gaw i, Jacinta Hpau Di Jam Mai nga ai. Amyu gaw Gareng re i, Lat Gareng, daw ang hku yawng shen shaga la ya mi. Ngai gaw Waimaw Jau Ginwang kaw na i gawng malai hku na sa wa ai. I ramma Jubli hta e gara hku hkam sha i nga yang gaw, anhte hta e ramma ni i, ramma ni ya ahkying ten Hkrit tsang hpa lam nga i, dai hku byin taw ai, aten hta rai timung i, anhte si si long long hte ngwipyaw pyaw hte lu galaw la ai chyeju grai kaba ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai i, bai na me e, anhte hpe tsawra ai jau ni, sara daw ni hpe mung chyeju dum ai hku re. Bai na me e, anhte a sara sayama ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Ramma Jubilee hta e ngwipyaw ai hte lu galaw la ai majaw mung, grai nan kabu hkam sha ai, chyeju kaba sai. Dai ning gaw i, anhte Jubilee shaning rai nga i, dai hta e, anhte i ramma ni yawng mung akyu hpyi shakut na me e, hkawm sa ai amu bungli e i yawng mahkra hta matu mung awng dang na matu, Madu hpe e akyu hpyi ga, bai na me e, anhte ndai shaning gaw Jubilee shaning re ai majaw i, yawng hte akyu hpyi shakut ga ngu, anhte ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai, chyeju kaba sai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Sumsing Kumhpa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw nga nna, ya Laiza kaw du nga ai Lucia Labang Jat Seng Pan kaw nna, shawng ningnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Manmaw hte Hpakan, Jinghpaw mung shara shagu hkan, shawng lam hta hkawm sa nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit n daw n hten ai sha, ap nawng gun hpai shakut lu mu ga hte, anhte a mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga, shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw ni yawng ba hkoi hkap madat la lu mu ga, nsen shapoi lamang hpe hkap madat la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jaw Ginwang, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jaw Ginwang, Nawng Lung kaw du nga ai Cecilia Hpaulu Pawksin kaw nna, lai wa sai ten n nga masai, Jinghkai wa Luka Hpaulu Tu hte, Jinghkai nu Mary Maran Hkawn, Moi Shawng Monica Hpaulu kaw, Gu Luka Zinghtung Bawk ni a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ningngai nga lu mu ga matu, laksan, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, amyu mungdan a matu, hpyen majan hta asak ap nawng mat wa sai, chyeju madu sara lasham yawng hta nga wenyi, ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai dum nta masha ni, myit shalan shabran hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jaw Ginwang, San Francis sara ninghtawn, Hkanan mare kaw shanu nga ai, sara num Monica Hpau Yu Lup Mai kaw nna, ginwang up Wa Jau Luka Hpa Shan Lum, Wa Jau Naw Grawng, Wa Jau Hkun Nawng, Wa Jau Nawng Lat, Mama Kaba Hkawn San hte, magam gun tara hkaw sara sara num ni yawng, sasana magam lam hta myit n daw ai sha shakut ap nawng lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, sara num Monica Hpau Yu Lup Mai, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Sumsing Kumhpa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. San htum ai na a mungga, htawn tsun na lit nan rai nga, sumsing shabrai madu jaw nga na sai. Ru ai yak ai lam, law la ai rai ta, madu a ntang ni yang tai nga yang, myit ni sumsing hkum shapran, madu jaw nga na sai. Hkrang madu na a hpang hkan, gasat dai lu hkra, n hkrit n kang na matu, shawng lam de sha, san htum ai na a mungga, htawn tsun na lit nan rai na, sumsing shapran, madu jaw nga na sai. Sumsing shapran, madu jaw nga na sai. Sumsing shapran, madu jaw nga na sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.